Jak zaplanować objazdy, żeby było to z jak najmniejszym uszczerbkiem dla tych, którzy w tym mieście mieszkają. Jak sfinansować budowę nowego stadionu w Kartuzach i hali sportowo-widowiskowej w Kiełpinie? Czy partnerstwo prywatno-publiczne, czy w jakiś inny sposób? Czy potrzebne są kolejne centra rekreacyjno-promocyjne? To pytania jakby niejako wzmacniające, które pojawiły się w pytaniach od internautów. Odpowiada pani Mirosława Leman. 2 minuty, bardzo proszę. Bardzo chętnie, panie rektorze, ale 2 minuty na tak rozbudowane pytanie to trudno odpowiedzieć, bo temat, jeśli chodzi o stadion, jest taki dosyć obszerny, ale postaram się. Proszę Państwa, poprawa sieci komunikacyjnej, temat, który dotyczy każdego z nas. Oczywiście, że wcześniej przez wiele lat nie było korków w mieście, bo remonty, tak znaczne remonty, duże remonty dróg nie były realizowane. Oczywiście, że w przypadku planowania organizacji ruchu przygotowują to inżynierowie z Politechniki. Jest to potem akceptowane przez Wydział Komunikacji, Komisję Bezpieczeństwa przy starostwie, po to, żeby te utrudnienia były jak najmniejsze. Mamy rzeczywiście jeden problem. Z jednej strony jest to ogromny atut, położenie Kartuz pomiędzy jeziorami, lasami, ale w przypadku tak dużych inwestycji drogowych jest to rzeczywiście ogromnym problemem, bo mamy niewiele możliwości wyprowadzenia alternatywnego ruchu kołowego na czas remontu. Myślę, że cierpliwość Państwa jest wielka i zrozumienie, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo po prostu nie ma innej możliwości wykonania tych ogromnych prac ziemnych, wymiany instalacji, która znajduje się właśnie w ziemi, potem budowania nowych nawierzchni, bez zamknięcia czy ograniczenia ruchu w mieście. Staramy się to robić tak, aby te ograniczenia były jak najmniejsze, ale są to newralgiczne ulice, czyli 3 Maja czy Plac Bunona, gdzie jest największa ilość samochodów przejeżdżających na dobę. To jest ulica 3 Maja, ponad 17 000 samochodów na dobę, a więc proszę Państwa, rzeczywiście te utrudnienia występują. Myślę, że dzisiaj nikt jeszcze nie wymyślił złotego środka, aby drogi remontować bez utrudnień, które występują w aglomeracjach miejskich. Kwestia budowy obiektów sportowych, zapewne jest to pytanie też dotyczące koncesji, którą prowadziliśmy. Koncesja dlatego była taka... Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, przede wszystkim zaczynając realizację jakiejkolwiek modernizacji, należy wcześniej to zaplanować. Należy wcześniej rozpatrzyć wszelkie warianty. Należy wcześniej poinformować społeczeństwo o tym, że taka i taka droga będzie remontowana, proponuje się objazd taki i taki. Nie ma możliwości, proszę Państwa, żebyśmy po prostu zamykali drogę, mówiąc przepraszamy, ale jest ona remontowana, nie ma przejazdu. Takiej możliwości być nie może. Mamy XXI wiek. Większość z nas porusza się pojazdami kołowymi. Nie może być sytuacji, że nagle nam się zamyka przejazd, że nie ma przejazdu przez Kartuzy i radźcie sobie Państwo sami. Takiej sytuacji być nie może. Moim zdaniem jest to karygodne. To jeżeli chodzi o komunikację, to jeżeli chodzi o przejezdność. Wszystko zaplanowane, celowe i oczywiście środki finansowe gospodarnie wydawane. Nie na zasadzie łapu-capu, byle jak, byle zrobić, byle szybciej, byle przed 21. Nie tak powinno być. To jedna sprawa. Jeżeli chodzi o halę sportową czy inne obiekty sportowo-turystyczne. Powiem Państwu, że od początku jak temat hali widowiskowo-sportowej zaistniał, że ma być to ta największa, przeogromna hala widowiskowo-sportowa w Kiełpinie, ja byłam temu przeciwna. Uważam, że nie tak to powinno być. Nie jedna przeogromna hala widowiskowo-sportowa w Kiełpinie, a kilka sal sportowych przy szkołach. Przecież to nasza młodzież potrzebuje sal sportowych. Czy my potrzebujemy ogromnej, jeszcze większej niż w Przodkowie hali widowiskowo-sportowej? Przecież nie. Prawda? Te środki powinny być wydawane moim zdaniem nieco inaczej. Spójrzmy na potrzeby, wykonajmy potrzeby, o których społeczeństwo mówi, a potem realizujmy sobie pomniki. Szanowni Państwo, myślę, że w naszej działalności, naszej gminy zabrakło logistyki. To podstawa, bo myślę, że każdą rzecz powinniśmy logistycznie przygotować. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, co dzieje się w naszych kartuskich ulicach, że są korki. Nie można, proszę Państwa, podejmować działania zamykając najgłównej arterii miasta, robiąc przy okazji remonty bocznych ulic, zamykając totalnie i blokując nasze miasto.
Myślę, że logistycznie, gdyby to przygotować, to tak jak proponowaliśmy na sesjach pani burmistrz, żeby można było zrobić taką rzecz, jak zamknąć ulicę Hallera od miejsc parkingowych, puścić ją dwutorowo, żeby na okres tego czasu skrócić możliwość poruszania się pojazdów do maksimum. I ulica Cejnowy musi być dwukierunkowa i wjazd z dwóch stron, więc nie każde rozwiązanie w tym momencie daje efekt. Powinniśmy otworzyć w tym momencie miasto maksymalnie do tego, aby cała droga poruszających się pojazdów była jak najkrótsza. To są spaliny, to jest ochrona środowiska, to jest nerwy kierowców, którzy stoją i bezpieczeństwo, bo proszę sobie wyobrazić, którędy straż pożarna czy inne służby mają przejechać. Koncesja, która została wybrana jako na budowę stadionu, tak, proszę Państwa, wszyscy jesteśmy za budową i stadionu, i hali sportowej, ale za 13 milionów, nie za 63. To jest różnica 50 milionów, proszę Państwa, więc ogromne pieniądze na to gminy nie stać. Natomiast na zdrowych zasadach, na tych, które są możliwe. Koncesja jest najdroższym elementem tego, co można było w tej wymyślić sytuacji. Myślę, że tu również należy spojrzeć na to, że powinniśmy się wsłuchać to, jak jeżdżą kierowcy, co mówią, słuchać się fachowców. Szkoda, że nie mamy ronda na ulicy Plac Brunona, bo myślę, że to rozwiązałoby bardzo duże znaczenie. Cały świat dzisiaj idzie w ronda, my robimy z powrotem to, co mieliśmy. Światła, które nie zdały w tym miejscu rezultatu i oby nie było tam rzeczy, które będą negatywne czy będą niebezpieczne. Bo myślę, że musimy spojrzeć na to, że tak musimy budować, aby drogi były bezpieczne. Dziękujemy bardzo.